Ala dipasahat hamu do partingkian sian hami mewakili sian DPW. Di hamu amangboru nami marga Sitorus. On ma hami sian tongatonga ni punguanta, Punguan Situmorang Sipitu Ama, hami ma sian DPW. Las roha nami amangboru. Tangkas huida hami di dos ni rohamuna, di hamu na mardongan tubu rap dohot boru beremuna. Jumpa ma songon hata ni na matua na mandok: Asa tampulan ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu na mardongan tubu rap dohot boru beremuna. Ala tangkas do huida hami marsipairingiringan. Amangboru, molo tung pe hata na jompot na hupasahat hami, uli las ma rohamuna. Alai pasahaton nami ma hata nami on, i ma tu hela nami, tu helamuna, dohot tu boruna, parumaenmuna, dohot tu hela nami. Lumobi ma tu hamu suhut bolon nami na ro sian bona pasogit, di bapa niba na ro sian huta. On ma hami bapa. Dia bapanta i? On ma hami bapa, angka ianakhonmu na adong di tano parserahan on. Ala ni bulak ni Pulo Batam on, hubaen hami do, boha ma asa sada hami pomparan ni Ompu i Situmorang Sipitu Ama. Hubaen hami do di tingkat ni kecamatan, kabupaten, sahat ma tu provinsi. Laos kebetulan dihaporseai ma hami, hami ma mewakili sian provinsi. Kebetulan ro do gubernur i, alai lak dipasahat tu ahu wakilna, ho ma mandokkon ninna. Jadi molo tung ahu pe mandokkon, uli las ma roha ni bapa i ate. Lumobi ma mauliate ma bapa, hipas ho sahat tu tano parserahan on. On ma hami bapa, bereng ma hami angka ianakhonmu na patut ho marianakhon, na patut ho mardongan tubu. Molo hami sada do hami di pomparan ni Ompu i, di ulaon las ni roha, lumobi ma di angka ulaon dot ni roha. Alani i bapa niba, patuduhon las ni roham. Dohot do hami mangkalashon. Alani molo tung pe nuaeng hata na jompot na boi hupasahat tu bapa, uli las ma roha ni bapa i. Di hela niba dohot di boru niba, na naeng sidohonon nami sian hami simatuam. Ndang pala ganjang sidohononku. Hata ni Debata naung dijalomuna sian bagas di joro i marhite naposo. I ma baen hamu ojak di tongatonga ni parrumatanggaonmuna. Alani marsiajar ma ho hela di angka na parjolo. Sikola do boi tammat. Alai anggo na marrumatangga, ndang adong na marnatammat. Marsiajar ma ho di angka na parjolo. Alani pos ma roha nami. Ndang hami manodo boru nami on na gabe parsondukmu. Ndang hami boru manodo on na gabe hela nami. Alai na tinodo ni Tuhan i do hamu. Tarida ma di ari sadari on, dipasada Debata hamu marhite naung dijalo hamu pasupasu pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Alani di helangku dohot di borungku, las ma roham. Di parrumatanggaonmuna on, andalkan Tuhan di dalam menjalankan rumah tangga. Jumpa ma, i do hata ni natuatua, asa dangka ni ariara ma na peak ni tonga ni onan, badanmuna na dua na so jadi sirang, tondimuna i ma hot marsigomgoman. Asa balintang ma inna pagabe tumadashon sitadoan. Ari ni helangku ma dohot borungku gabe, asal ma olo hamu tangkas marsipaolooloan. Emma tutu. Di na marrumah tangga na pinarsinta, dapot ma hamu nangkin niuluan, jumpa ma na jinalaan. Tubuan anak ma ho, tubuan boru ma ho ito. Marurat ma ho tu toru, mardangka ma tu hambirang, marbulung ma tu ginjang. Asa jumpa ma, i do hata ni natuatua, asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak pe hamu tubu, boru pe tong torop. Emma tutu. di las ni rohanami di ulaonta sadari on. Huboan hami do dalannami pasahathon tangiangnami tu Amanta Debata. I ma marhite ulos na ganjang. Parhitean do on. Parhitean do dalannami maminta tangiangnami tu Amanta Debata. Manang na songon dia pe annon ulos na ganjang na boi pasahat hami on. Las ma roha badanmu, lumobi ma tondim. Jumpa ma songon hata ni na matua na mandok, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Dung hupasahat hami annon ulos na ganjang on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Ima hatangki, pinasahat ma tu tonga-tonga ni parsaoranta. Mauliate ma perwakilan sian DPW Kepri ate. Jadi parjolo ma tutu tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa di siala asi dohot holong ni rohana. Boi hita marpungu marlas ni roha di partingkian on, namboru. Ima di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon. Ima helanami dohot borunami di partingkian on, sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona nangkining. Nga rap manaksihon be hita di partingkian on, marlas roha hita saluhutna. Sidohononnami namboru, ndang pola ganjang, singkatna ma on. Namboru, siganjang umur ma ho tu joloan ni ari, di na laho mangalehon angka poda na uli poda na denggan ni on tu parumaenmon dohot naeng helanami on. Pasupasu Tuhan ma sude angka langkam namboru asa anggiat tu joloan ni ari boi lehononmu angka na uli na denggan ni on di angka pinomparmon namboru da. Suang songon i ma nang di laengku dohot ibotongku. On ma hami punguan Ompu Tuan Situmorang, Sipitu Ama, boru bere nang ibebere na adong di Sukodian Batam, tarlumobi ma na adong di Batam Timur on. Tangiangnami, anggiat ma rumah tangga na pinungka hamu di partingkian on, Tuhanta ma na mamasumasu, hatop ma hamu tu joloan ni ari dililiti andormuna. Marurat hamu hu toru, marbulung hamu hu ginjang, itongku laengku da. Suang songon i ma nang di bapanami na ro hamba na pasogit. On ma punguanta bapa, Parsadaan Situmorang Sipitu Ama na adong di Pulo Batam on. On 2% dope on. Dapot ma tingki na uli, haduan boi hita pajumpang sude di angka las ni roha i. Molo tung songon on pe haroronami bapa, uli las ma roham da, ganjang umurmu. Boi hita muse pajumpang tu angka ulaon las ni roha tu joloan ni ari bapa da.